student, hatüolan kümpu ngohyang ngohpu tümjing kahtalan, hatüolan moilante, teman üyin, moilan üyin mei angpu salam hatüo jaine tamnang. Ünyene, tenyih hatüopa tümjing Aolengpu me, ütu ümkei she Student Union kaiye nanphengpu, hatüo nanphengpu te mongmei yahpu menyong phapu ngaolan jaine tamnang. Numan ngaolak ne hipak pha tepu shokono ngaolak hangjingne, teman moilan tenyih-a palüm Aolengpu, yunok yunyu yoipa, wün shaipu noi, ajaine yunok yonge ngao ngao ne ajaine she name tanga tujang tujang ngaipu nyih ngohnang. Hatüo te tao lao le ngao hei she jai yahlakpu aji, hei ma, shokono ngao pha ja in ngaolak. Üwangne tümjing me yoipu yoipa, out of village, jing atte ye tai me, jingshao me ngohshupu huhalan mongmeilak. Jingshao kahta ne ngohshupu kahtalan. Hangjingne cities town mapu ngohnang. Hatüo kümpu-a jing me pupu sha ngohnang. Mumbai, Delhi, Kolkata, Dimapur, Kohima, hatüo kümpu-a jing me pupu sha, jing me phao ngaipu sha ngohnang, üjing üjing. Hatüo khei ma kahtoknyu kümpu, jing kahta, village kahta she iwante pangshim ja ishipu ja ngohnang. Ishipu ja ngohnang. Hatüo teman moilan jingnang. City town life me ngohpu, Dimapur, Kohima, Mon me ngohpu kahtalan-o, Mon kahta, Kohima kahta she out taiwante ipu, yoi jing inang jing kahta she, hangne jing kahta she iwante regard ngoh ipu te. Hükhei ma jing kahta te ishipu ja ngohnang. Hükhei ma jingshao me yoipu yoipa ataipu ngoh shupu pai shupu jingshao kahtalan mongmei ja ngohnang. Hatüo me jam jam. Jingshao kahtalan hangne ishipu shi, hangne yinunpu shi, outsider lan-a, city town ngohpulan-a. Jingshao kahta me culture and traditional culture yong nang ngohnang. Hatüo ki teipu hatüo ki shingpu jing ishi. Üne, tenyih teman-e, teman culture tradition maintain ne mengpu ne palüm Aoleng me. Üne storylan te Ade, president ba. Student ne lak phalang, ane-o. Hatüo me participant ne meng lak phalang, numan nang no wa hi lak phalang. Tu. Yang, Aoleng yo, pune. Hello, hello.